zong tutan tete ka khan dingmi hi dawtnak zong hnek khawh si lo, ngaihthiam zong hnek khawh si lo, hrinṭhan zong hnek khawh si lo, Pathian fa si zong hnek khawh si lo. Tulio mi tampi cu vancung phanh duh ah Khrihfa lut men tampi kha cu hnek si loin hell tlak ṭih ah hell tlak ṭih ruang i Khrihfa lut i hell tlak duh lo ruang i Khrihfa lut i vancung ka phan lai timi kha cu hnek mi si lo ṭih ruang i ṭih ruang i hell tlak ṭih ruang i a ṭha deuhmi vancung te ka phanh sual ah tiah mu hrin ṭhan te hna kha cu hnekmi cu si lo nain ṭih ruang ah a si. Atu cu vancung pennak lu cu hell ṭih ruang ah si nemmam lo nemmam lo hell ṭih ruang si nemmam lo. Tu zong Kawlram ah li ah hnin i tu kha Kawlmi nih caan thlai Jesuh ṭum cang lai i ralring law tiah an ti hoi. Li hnin cangka in a ṭum lai a ti i thi lai ti le rawh lai ti ruang i vancung phan lai ruang i i tlerh le i khon in zia ṭhat kha i hnek kha a ba tuk. Thaizing kip cu a ṭum ti lai lo i an tla ṭhan lengmang ko lai. Hnek hnek sasawhmi si. Atu cu vancung pennak kan luhmi hnek si loin tulai kha thawt mu cawnpiak chawm si loin khawt pemh nun khawt kha pemh nun khawt timi cu catch tlaih pemh lakin tlaih khawhmi khi pemh timi cu vanpang hi China chai lai i tawltang kha a kuai lai i vanpang cu tlawmpal te cu a hma um ko lai nain na chai lengmang lai i a ong bal lai lo ong bal lai lo ong bal lai lo ong bal lai chai na chaihmi na tawltang hlum khat in naa thawk i hlum thong khat na chaih tiang vanpang a ong lo ahcun khakha pemh lo si ko. Khrihfa na si lai i thla na cam lengmang lai i naa pum lengmang lai i chara na pek lengmang ko lai nain a ong lo ahcun pemh lo si ko. Pemh lo si ko. Asinain tawltang pakhat tein na chaih i ong ahcun pemh si ko. Thongkhat hau lo. Zumtu tampi cu kum 30 kan i pum i kan pemh lo. Pemh lo. Ong lo. Zeiruangah tiah vanpang on ding tiangin a ṭhawngmi ṭawhtang kan hmang lo. Kan ṭawhtang kha vanpang a tei lomi kan hman. Minung thazang kan hman. Minung zumhnak kan hman. Minung ruahnak kan hman. Minung thil ti khawhnak kha kan hman. Curuangah ṭawhtang nih khan vanpang tu kha pemh loin a kuai. A rawk. A rawk. Asinain vanpang a pemh khomi lung na hman i a cheihnak na hman si ahcun pemh cikcek ko. Vancung pennak cu ti ti le thlarau in a hrinmi lawng nih a lut khawh, pemh khawh. Ti le thlarau in a lutmi nih pemh khawh. Ti thlarau in luh khawh si ee. Tuzan cu ti le thlarau in pemhmi kha Johan ka chimmi tuzan Johan ka vun chim than lai i Johan a ngan pali nizan ah Samaria nu kong le cule Bawipa Jesuh i chimnak kong ka chimmi kha tuzan ka vun peh lai. Johan a ngan pali a donghnak nan hmuh nan rel a si ahcun a donghnak lei kha Samaria nu he an i chawnhmi a donghnak lei kha Johan a ngan pali a hme 42 ah khan hitin an ta ṭial. Johan a ngan pali hme 42 ah khan Samaria nu nih a va sawmmi vialte kha an ra i Jesuh sin an phanh tikah Jesuh he an i chawnh tikah a ti. Jesuh an i chawnh tikah a ti. Many of the Samaritans from the town believe in him because of the woman's testimony. Kha. Samaria khuami vialte kha an ra i Jesuh sinah an ra i ti Jesuh an zumhmi kha ti Samaria nu tete khan ruangah a si an ti. Because of the no, the woman's testimony. Samaria nu tete khan ruangah an zumhmi si ti si. Mak tuk. Minung pakhat tete khan a khuapi zumh khawh cu Jesuh kha an zumh colh si loin Samaria nu tete khan ruangah a khuapi nan zumh khawh. Minung pakhat tete khan zeiruang ah Samaria nu tete khan nan zumh khawh? Khatluk a sualmi nu kha hi tluk aa thleng. Samaria khua ah zingka ti than zong a than ngam ti lomi, zanlei ti than a than ngam ti lomi Laitlang mi nih an theih lai u. Ti than can khi zingka le zanlei ah khin mu i cuh cu. Cuka a than ngam ti lomi chun laifang ni linh laifang ah amah lawng ti a thanmi zeiruangah nu hawikom a ngei duh ti lo, pa hawikom zong ngei duh ti lo. Minung hi kan lung a dongh lio hi minung kan fih bik, minung kan duh lo bik. Atu tan Norway ka farnu ka fanu nih ca a ka kuatmi cu Khrihfa ka huat bik ti. Norway ka farnu cu Laimi si i a nu zong a pa zong Khrihfa an rak si nain Khrihfa ka huat bik a ti. Khrihfa sin um ka fih bik a ti. Ka fih bik. Minung hi zeiruangah kan lung a dongh? Kan hmuh kan tonmi thilri nih lungdonghnak kan pekmi nakin Khrihfa nih lungdonghnak kan pekmi khi kan cei bik. Minung nih aho nih dah ṭhutdan ka huat tiah ti bal mu kan in ṭhutdan khi mu nan inn ah ṭhutdan kum 30 nan inn ah um ko lai kum 30 na ṭhu ko lai hi ṭhutdan ka huat tuk tiah khan man ti bal lo. Sermi thil hi huat ding hmun ah kan chia lo. Kan chia lo. Meithal hmanh khi a huami an tlawmte. Meithal a huami an tlawmte. Namte zong hi a huami an tlawmte. Namte na inn ah na chia i na hman i na kut na ah len zong ah ka huat na ti bal lai lo. Namte na ah na thi a chuak, na fate namte ah Namte ka hua a timi an um lo. Coka rawl nan chuan i mei nam chuan i mei nih khan na kut an kangh, na fate kut a kangh, nan innkheng a kangh, nan angki khang nain mei ka hua hohmanh an ti lo. Sinain ka vapa ka huat tuk, ka nupi ka huat tuk a timi an tam tuk. Ka fanu ka huat tuk, ka ṭapa ka huat tuk. Zeiruangah pehtlaihnak kha dawtnak aa tel lo tikah huatnak a ra. I Norway ka fanu nih zei ti Laimi ka huat tuk ruangah Khrihfa ka huat tuk ruangah biakinn zong ka phan duh ti lo a ti. Cu ruangah zeidah tuah Muslim pa ka vat ti Laimi he ton ti lo dingin Muslim pa ka vat ti. Malaysia hin Laimi ton ka duh Laimi ka hrial ka hrial ka hrial Khrihfa ka hrial ka hrial ka hrial ka hrial dih hnu ah ka unau zong ka hrial dih hnu ah Muslim pa ka vat ti. Muslim pa nih a ka dawt tuk i ka nuam tuk ko a ti. Fa zong ti ka ngei ti. Atu cu zeidah tuah? Jesuh ka ton ti. Jesuh ka ton. Jesuh ka ton tikah ka dawt tukmi Muslim pa kal tak lai ti. Kal tak lai. Ni som ni rawl kawl lai ti ko. Jesuh ton le biaknak lei kal aa khat lonak kha si. Biaknak lei kal cu hell tlak ṭih ah vancung phanh duh ah Laitlang i tu Khrihfa vialte cu Jesuh ton si loin hell tlak ṭih ah vancung phanh duh ah silole rapture a ra lai i hell tlak ṭih ah vanram zuan duh ah kan si caah khan Khrihfa le Khrihfa zong kan i hua dih. Bu khat le bu khat kan i hua dih. Kanmah bu lila zong kha bu khat kan si ko nain kan i hua ṭhiamṭhiam. Hua ṭhiamṭhiam. Jesuh ka ton ti. Ka pa Jesuh ka ton. Cu ruangah tu cu ka vapa kha kaltak lai ni 20 a vapa kaltak. Vapa kaltak. Vapa kaltak i a va ka vapa inn cu ti inn ṭha tuk si ti phaisa a ngei tuk mi an si ṭha tuk a kan cawm dang ka kaltak i inn te ka hlan i lahkhah ei lo in ka hlan ti ka fale he tu ni 40 lai ti ka vapa nih na ka ṭhen lai i lahkhah na ei fawn lo rian le na ngei fawn lo zeidah na ei lai a ka ti Jesuh nih a ka cawm lai Jesuh cu a thihnak sau tuk cang te kum thong hnih pe sang cu zeitin an cawm khawh lai ti atu bak ka ton Ziah Jesuh a thihnak sau tuk na ton khawh a ka ti. Ka ton bak. Kha. A vapa nih a zum lo Jesuh ka ton timi kha. Atu Jesuh tong law an zum lo tu hi na nupi si lo na vapa nangmah i naa neih bikmi pa nih khan an zum lai lo. Midang nih an ka zum lo te na ruah le midang na va bawh lai si lo. Jesuh tong law na dawt bikmi na nu nih an zum lai lo. Na duh bikmi na pa zong nih an zum lai lo. Na vapa zong nih an zum lo fawi te. Na nupi zong zum lo fawi te. Zeiruangah ka vapa ka duh tukmi Laimi vialte kaltak in Khrihfa vialte kaltak in ka vatmi fa pali ka ngeihmi ka vapa kha Jesuh ka ton cang ka in a ka zum ti lo ti. Atu cu ka kaltak i inn ka hlan ti. Ka vapa nih zeidah tuah? Ei awk ngei lai lo i bawmhnak ka hal te lai tiah tangka he a ka bawh ko ti. Tangka pek ding le Auh ṭhan ding a ka bawi Jesuh ka tawn i ti. Rian zong ngei lo inn ka hlan i ti. Bawipa nih a ka umpi ti. Atu ka vapa lila kha keimah sin a ra i inn man inn la kha kan pek pek lai a ka ti. Ai Jesuh nih kan pek a ka pek pek keimah ka ka zangfah law a ti. Ka zangfah i inn man ka pek ter a ti. Ka vapa kha ka zangfah law ti. Ka zangfah inn man ka pek ter ti. Cun le ka fale kha keimah nih ka zoh ve lai a ti. Ai Jesuh nih a ka zoh pek lai a ti. Ka zangfah law ti a chan ka zoh ter ti. Atu cu ni 40 le ka vapa nih ka nau ka zoh piak lai ti. Jesuh a tongmi nih cun mi kan fual lo dawtnak in Jesuh nawl kan ngai. Atu cu a vapa a huat caah cun Jesuh nawl a ngai duh tuk cang caah khan a vapa a ma lo. Atu cun na vapa inn ah um lo Jesuh tong lang ah lo maw ka ti. Ka vapa inn ah cun ti vawlei nawl a ngan tuk. A nawl ngai a hau i a nawl ka ngai ahcun Jesuh hlon hau ti. Atu cu inn ka hlan i Jesuh nawl ka ngai i ka vapa hlon hau lo. Ka vapa hlon lo. Ka vapa ka hlon hau lo. Sinain ka vapa inn ah ka um ahcun Jesuh an ka hlonter e a ti. Jesuh hlon in vapa inn umnak cha cun Jesuh nawl ngai in vapa hlon lo. Ahohmanh ka hlonhmi um lo ti. Ka vapa zong zei ka ti kan ma lo, kan hlon lo. Zeihmanh na lungre thei hlah nangmah tein va um ko ka ti a ti. Tu hi ni 40 ul hnik. Korea zong ah khan atu cu Korea kong ka chim ta khan mu hlan lio ta si mu tu lio ka fale pawl ca cun hlan lio ta sang ca mu. Takatuan rak kai lio ah Korea Khrihfa nu kha Bodhamata pa he takatu an kai ti takatu ah an i duh sual. Oh, duh sual cu lai lo cu mu an i duh ti ko si mu sual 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 thlak chih lengmang cu nan nih zong kha sual nan ti sual lai mu. Duhmi cu kan duh sual ti kho so cu. Korean nu kha Khrihfa si a hrin ṭhan taktak mi tu bantuk praise worship hruai mi zong si thei lo mu. Hallelujah ti pan Bodhamata duh pah mu. Tulio Paul cakuat a relmi nih cun zei an ti? Thapum mangi to ya ko ma than ne. Amah sin an ti bak le cu a bu ta du hlah. Ti kho men. Oh sorry mu na ti lo zong sai mu. A um tu ning ka zo a ti kho men. Tulio cu Khrihfa pawl nih bu ra ta pawl du cun du hlah. Thapum mangi bu. President sin na si lio ah na va duan an thlak lai. Oh tulio cu an thlak lai timi hi a tam tuk. Minung nih an kan thlak kho nain Jesuh ṭhawnnak na cawi chih khawh ma zong kha an thlaktu pa lila a cawi chih ahcun amah hman tlak kho lai lo. Kanmah thlak cu chim lo amah hman tlak kho lai lo. An thlak lai tiah an ti. A donghnak ah cui Khrihfa nu i a ṭa hi pastor si. Ṭa hi pastor pastor farnu pastor farnu tlangval pa he tek kai ti siang an dih cu kan i um lai ti sang kan i um lai ti a ta pa nih zei ti Bodo bata na vat lai na lung a dongh tikah kan i ṭhen lai na ti te lai kan lungre a thei tuk lai ee tiah a ṭapa nih a ti a farnu nih zei ti ka ṭa na lungre thei hlah na rian si lo keimah rian si ti ka vapa Khrihfa ka lutar khawh ti Bawipa Jesuh kong ka chim lai khamhnak kong ka chim lai tulio hrin ṭhan mu khamhnak kong ka chim lai Khrihfa lut ko lai ani um i khamhnak kong ca chim na va pan zeihmanh rel ti lo nanmah Khrihfa khamhnak khamhnak nan ti zei khamhnak dah si vanram vanram zei vanram dah si ke tin chin ke tin chim ba ke tin chin ba okay da le dawtnak hmanh na ngei lo khanu kha Khrihfa a si a vapa a duh tuk nain a vapa nu le pa duh kho ti lo kha vancung pennak lut lomi cu don khamtu khan tei ti lo vancung pennak na luh lo ahcun na hrin ṭhan zong ah don khamtu na tei ti lo hrin ṭhan pawl thla kan cammi cu mu don khamtu tei si loin don khamtu thihter Maw Bawipa ka vapa nu hi thiter cang ka celh ti lo. Ka vapa pa hi thiter ko celh an man chan sang cu ka lo cang kha Khrihfa hrin ṭhan pawl thlacam su. Hrin ṭhan pawl cu kan hmai ral khi dakaw thi zok seh. Kan chat chairman pa hi thi zok seh. Ti le hrin ṭhan pawl thlang cam cu chat chairman pa kha hrin ṭhan lomi si ahcun zok ten i thleng u. Tu kum i thlennak ah chat chairman pa hi piuk zok seh. Hrin ṭhan hnu i vancung pennak lut lomi nih cun an duh lomi paoh kha hlonh an duh. Vancung pennak lutmi cu an duh lomi vialte kha i thlen dingin dawtnak an hman. Aa dang tuk cu a dang tuk. Cucu an i um i a vapa cu a dawt tuk nain a nu le pa kha daw kho lo. Vapa nu le pa kha. Cucu nan nih nan rel siapa kei cu amah bantuk a si lai lo ka dawt ko lai. Anih kha cu Korea mi si lai na ti le a hman. Na hman bak. Sinan zeiruang dah dawt lo timi ka chim lai mu. Zeiruang ah dah a vapa nu le pa dawt kho lo? A vapa nu le pa nih khan Khrihfa an nautat tuk. Nautat tuk kha. Nautat tuk mi nih nautat tuk pa kha a daw kho daw kho lo timi kha hrin ṭhan ah a um lo. Vancung pennak luh hnu lo lawng um. Pathian fa nih hin mi an ngaithiam kho lo. Nawl a ngaimi nih an ngaihthiam khawh. Khrihfa na si lomi ka ngaithiam kho lo timi kha cu hnekchih sawsawh a si. Hnekchih nih mi a ngaithiam kho lo, nawl a ngaimi nih mi a ngaithiam khawh. Cutikah a vapa nu le pa nih khan pakan a kholh zong ah khan khi Khrihfa nu pakan kholhmi khi zoh a thiang lo khi an ti. Kha. Rawl a chuan zong ah Khrihfa nu rawl chuanmi a hmin lo khi an ti. Ti ti a vapa nu le pa ti pek zong ah Khrihfa nu ti pek an duh lo an ti. An nautat cang nu le pa nih khan. Pakhat a tuahmi paoh khi Khrihfa nu tuah tiah an ti an nautat. Khan cun kellamnak zong ngei ti lo, lu chiahnak zong ngei ti lo. Khrihfa nu kha bora pa da pa va pa inn ah khan a ṭhutnak zong um ti lo, a dirnak zong um ti lo, rawl ei zong ah Khrihfa rawl ei cu e a zaing tuk e ti si. Bura ma ta pa rawl ei cu a zin tuk cu mu. Ani cu laphak le dim khan tawet lo chiam bi lo ni le bet tau. Khrihfa pawl cu zate kan din di cu kha. Kei hna cu din di long cun to teng ka le ka liak. Jesuh nih zeihmanh thlaw hlah ti cu bura ta si lo han song kong kong tawen lo be tau thamin sai na tawen lo be sa bai ma pi le me pi ta lu ni han ko bu man tu bu cucu a celh ti lo i vapa nu le pa daw kho ti lo celh ti lo zei thla dah cam ti tuk thei lo nain vapa nu le pa kha Khrihfa an nautat caah an thi. Minung a nautat hmangmi cu thi fawi tuk. Khrihfa na nautat zongah, sifar na nautat zongah, nuhmei na nautat zongah, mihrut na nautat zongah thi fawi tuk an thi. A vapa nu le pa an thi tikah a vapa nih zei ti nangmah ruangah ka nu le ka pa an thi ti sang kha. Jesuh ti lio i Farasi pawl le Sadusi pawl le Sadu phungbia cawnpiaktu nih Jesuh sualnak an kawlmi khi Jesuh a sual caah a si lo cu. Jesuh ṭhawnnak a hmannak kip ah kha anmah dawnkhamtu ah cang lengmang cu. Jesuh ṭhawnnak kha a phanhnak paoh kha anmah duhnak dawnkhamtu ah cang lengmang. Nangmah ruangah ka nu ka pa an thi. Si ko e, an nauta caah an thi cu hman ko e. Amah a chimmi a hman ko a palh lo. Ruangah ti nangmah ka nu ka pa an thi. Kha bo lo ta pa kha mirum si ti si phaisa ngeimi nu pa mirum an si. Curuang zei ti kha nihin ah bia kan i kam lai ti sang. Biakam hal cang zei dah bia ni kam lai. Bola mata ka lut lai na ti ahcun kan i um lai. Bola mata ka lut lai lo na ti si ahcun kan i ṭhen lai. Zei ruangah nangmah ruangah ka nu zong thi ka pa zong thi keimah zong ka tang keimah zong ka thi ko lai. Nangmah Khrihfa kan vat kan ṭhit caah ka nu zong na a thiter cang ka pa na thi na Khrihfa hi a ṭhawng tuk. Cun ka nu na thiter ka pa na keimah na ka thiter cang cun kan i ṭhen lai. A vapa nih Khrihfa na luh Bawipa na lut lo kan i ṭhen lai. Bawipa na lut lo lawng kan i ṭhen lai lo tiah a ti tikah Khrihfa nu kha vai vuan cang. A ṭapa sinah va kal a ṭapa kha a va chimh tata Lai holh in cu mu dawtnak ngei lomi hna an aw ṭha tuk cu an zia ṭha tuk cu tata zeidah far far Ka vapa nih kan i ṭhen lai a ka ti. Zei ruangah? Nangmah ruangah ka nu a thi, nangmah ruangah ka pa a thi, tu hi keimah zong nangmah ruangah ka thi ko lai. Cu ruangah Khrihfa na luh Bawipa na luh ahcun kan i ṭhen lai lo, kan i um lai. Bawipa na lut lo sin kan i ṭhen lai a ka ti e. A vapa pastor pa nih zeidah ti? A ṭha ka far, Bawipa va lut law ti. Pastor pa kha vancung pennak lutmi si. A farnu kha hrin ṭhanmi, pun pennak lut lomi. Bawipa va lut law a ti tikah a farnu ka ṭa zeirong na bawi lut lo na ka ti zia na luh lai lo na vapa cu na luh na vapa nawl na ngaih hau cu teh na vapa nawl pe na ngaih hau cu Ziang Baibal ca pei Pathian nih keimah lawng na ka biak lai zeidah biak dang na biak lo a ti kha tiah kha Khrihfa pawl cu Baibal ca an i lak i mi an cheh colh. Pathian nih keimah lawng na ka biak lai midang na biak lo a ti kha. Bible caan a upa cu cheih. A upa nih aw cucu na zum maw ti zum. Ṭha tuk. Cu Bible na zum si Bible vialte na zum hau ti. Aw ka zum ko ti. Na vapa nawl na ngai lai. Palta ti ka te. Pakhat lawng ma na lak lai. Asia ka vapa nawl ka ngai lai Buddha bata ka lut lai Pathian ka bia ti lomi cu a fak tuk lawng ma ti fak hlah Bawipa na tuah khawh lomi ngei lo. Nawl na ngai ahcun Bawipa na tuah khawh lomi ngei lo. A si ahcun Buddha ka va lut lai zeitin na ruah ti zei keimah ruah hau lo pi. Bawipa nan bawmh lai. A si ah Buddha ka va lut lai tiah ka ti lai ka va ka ta ka ngaihchia tuk ee. A tapa nih zei ti? Cuti na ngaihchiat sin khua ruat hlah, rawl va ul. Buddha lu pan rawl ul cu ka huam lo a ti. Tikah a tapa nih zei ti? A si ah rawl ni sarih va ul law Bawipa nan chim lai. Keimah chimmi na duh lo ahcun. Buddha bata le ka lut fawn le rawl le ka ul lai hna hnok. A vapa nih zei ti? Rawl ni sarih va ul law Na ul duh si ahcun na vapa kha va chim law kha ka vapa kan Baibal ca nih hin na vapa nawl na ngai lai tiah ti caah na nawl ka ngai lai. Cu ruangah na nawl ka ngai lai i rawl rawl dah na lut lai na ka ti caah ka lut lai. Sinain ka luh hlan te ah Buddha ka lut hlan te ah nau sung Khrihfa ka simi te nau sung ni sarih te rawl ka ul ta lai i ul dih cang ah ka lut lai. Ni sarih rawl ul no caan te rak ka pe law na va ti lai tiah pastor pa nih a chimh. E a ti a va tlung. A vapa cu ka vapa ka upa sin ka va kal i ka upa ka va ton i ka upa nih Buddha va lut law a ka ti ka lung a tling. Curuangah ka nu le ka pa ka u ka nau vialte an rak biakmi Khrihfa Pathian kha tucu kal tak lai i nangmah Buddha ta ka lut cang lai. Curuangah ka luh hlan te ah ni sarih te rawl ka ul ta lai Khrihfa in. Ni sarih te rawl ka ul ta lai ka ul dih cang kan Buddha ta ka lut lai. Na ka khunpiuh lai maw? A vapa cu aa lawm tuk i e ul ni sarih ul na ul din na lut lai kan zohkhenh lai tiah a ti. Rawl ul chung kha Elaw ti Korea nu cu ni sarih rawl ul. A vapa nih a zohkhenh. Ni sarih ul chung kha. Ni thum a phan ah vapa Khrihfa lut manh cang. Hi tluk a ṭhami Jesuh hi zian ka chim lo ti kha a vapa nih. Hi tluk khuaruahhar simi Jesuh zian ka chim lo. Vapa nih nupi kha ti. Ziah kan chim lengmang i na zum ṭung lo ti ka ton tiah na ti lo cu ta ti. A khong pe na ka chim cu amah na ka thon ka donter ṭung lo. A nupi nih vapa kha Jesuh kong a chim lengmang nain vapa nih zum lemmam lo. Kong chim in zum si lo cu ton in zum si. Atu zong Samaria nu kha Samaria khuapi nih khan tati va khan i Jesuh ka ton ne a ti an zum bak. Jesuh ka ton ne ti an zum bak. Samaria khuapi bak in khan nu tete khan i Jesuh ka ton ne ti an zum bak ko. Asia Farasi pawl an ton ko tung. Sadusi nih an ton ko tung. Phungbia cawnpiaktu nih Jesuh an ton ko tung. Ziah Samaria nu ton thengmang in an zumh khawh. Farasi pawl cu Baibal ca in Jesuh an check. Sadusi pawl cu Biakam Hlun in Jesuh an check. Phungbia cawnpiaktu pawl cu Baibal ca in Jesuh an check i Baibal ca in Jesuh an check i Jesuh an zum lo. An zum lo. Samaria nu cu ti in Jesuh a ton. Baibal ca an tong lo. Cun ti le thlarau in a timi kha Samaria nu cu ti in Jesuh a ton. Jesuh nih Samaria nu kha Pathian bia hal lo. Oh, Samaria nu Bawipa bia na thei maw? Vanram ka phan lai tiah naa fian maw? A ti lo. Tu le Laitlang le thongtla kan chim cu vanram ka phan lai timi naa fian maw? Fian hlah. Khamhnak na fian maw? Thian hlah. Vanram ka phan na fian maw? Kaung king ko ni ci le kham lo yau mei lo thin na la. Na zung na la. A kong kha kan chim, kan tong lo. Korea pa nih zian na ka chimh lo. Kan chimh lengmang pe na ka ton ti na ka ti bal tung lo. Khanu lila kha rawl ul hlan a rak tong lo. Khrihfa nu kha. Rawl ul hlan Jesuh rak tong lo. Khrihfa rak si Jesuh rak tong lo. Rawl a vun ul ciammam i thumnak ah Jesuh a ton tikah cun a vapa kha a khuaruahhar tuk tluk khuaruahhar simi Jesuh te Khrihfa lut colh. Tulio ah Khrihfa simi tampi cu Jesuh kong kan chim i Jesuh kan tong lo. Pathian kong kan chim, Pathian kan tong lo. Thiang Thlarau kong kan chim, Thiang Thlarau kan tong lo. Bible ca in kan he te vancung phannak kha kan chim i vancung ngeitu kan tong lo. A ngeitu ton loin a vancung phanh kan duh. Atu ah Malaysia rat ding ah hin siavan te tu Lai mino nih hin rak ka sawm hna hlah seh kan rak kho lai lo. Kan rak kho lai lo. Malaysia tanzung kan va kan va kal ah khin aho nih dah an in sawm ti hau. Lai mino kan chim hna sawmtu kan nei lo ee. Kan man kan in sawm ca te an rak tial. Ca te cu kan i pul Malaysia tang zong va pia tan zong nih cun an kan pek colh ko. Cu hmanh ah zeitik khua ka na riah lai ti si rih riahnak tiang an kan hal hotel. Kan in hotel min hmanh ka thei lo Paragon Tarakan an ti mu. Paragon Tarakan Tarangu bare bare bur tik bingtang ti si. A sullam ka thei lo bukik cu bingtang cu bukip font ti nang sin thei lo mu. Butik bingtang Taragon. Ani nih cun theih tuk Malaysia nih khan okay phiuk visa an kan pekmi hmanh hi multiple an kan pek. Voi khat lawng luh si loin thlaruk chungah voi 50 luh khawh a si. Thlaruk chungah luh chuahnak nawl an kan pek. Bawipa nih lam a ka onh, a ka sawm, a ka auh ti loin Baibal ca ka rel i vancung phannak kaa fian timi cu sullam lo cu te. According to the Bible in vancung ka phan lai timi kaa fian. Harnak ton cang kan Bawipa um rua lo. Ton lomi Korea pa cu ziah hi tluk khuaruahhar mi Jesuh na ka chim lo hram thok in cu nu nih kan chim lengmang ko khate ati ka ton na ti tung lo pa ta zi pi na chim kha Buddha badang Khrihfa i thial na ka ti khate ti Buddha badang Khrihfa i thial na ka ti tung Jesuh ka ton na ti tung lo ti si Amah lila kha ni sarih ulnak ah khan a ton tikah cun keimah zong Khrihfa ka rak si nain atu lawng ka ton ve. Ni sarih a tlin ahcun Buro tapa Khrihfa a lut i zeidah a tuah? Hmasa bik a tuahmi tulio sin khuaruahhar a tuahmi mu Buro tapa nih khuaruahhar a tuah. Buro tapa Khrihfa a lutmi nih a tuahmi khuaruahhar ka chim lai. Zeidah a tuah? A nu le pa ro innpi kha a hlut. A nu le pa ro kha hlut. Kan i Khrihfa cu si lo inn hlut nemmam cu nemmam cu a thar kan hal. Kan ngeih ciami kha kan siang lo a thar kan hal. Bawipa sponsor rak ka pe law UN card rak ka pe law America rak ka phanter law UN zung mi hna lungthin a va thleng dih law keimah an ka hmuh an vancung mi na ka hmu hna seh law rak ka kalter hna seh law A hal lawng te kan hal. Kanmah tang ngei cio pakhat kan pe duh lo. Kan in ummi, kan in ummi pakhan te hmanh kan pe duh lo. Darkio zong kan pe duh lo. Buddha tapa thleng i a nu le pa inn bak kha pek Khrihfa pek. A nupi ta pastor pa nih zei ti Buddha tapa kha pe rih hlah law ti. Buddha zei ruangah ti naa ngaichih lai ee ti. Kha. Khrihfa nih hin pe rih hlah law an ti naa ngaichih lai ee ti cu. Buddha nih zei ti hi tluk a makmi ka ton hnu ah zeidah ka ngaichih lai ngaichih ding ka ngei lo. A nu le pa ro vialte kha biakinn ah hlut. Khua dan um lai. Biakinn ah hlut cangka in khuaruahharnak dang a ra. Zei si a nupi pastor pa farnu Buddha tapa Khrihfa lutmi pa a nupi kha a thin a hung. Ruat tuah kha. Ni sarih ulmi a thin hung. Kannih Khrihfa cu khuaruahhar timi hi mu a ra dingmi lawng kan duh cu kanmah le pek dingmi kan duh lo cu. Hla kan sak le ka zeizong vialte kan pek. Asinain hla in ka sak sawsawhmi a si. Praise worship mit chin in mu na min in chinmi ang mak ka zeizong vialte kan pek sihmanhsehlaw. Pia hra cu kan pe kho lo. Cu lawng an pe Christmas pawl kan zomtaih mi hna si lo mu kan i khat. Pastor pa nih le zumhnak in a ti zeihmanh pe duh lo. Phungchim thiam tuk mi hna khi Hallelujah an ti thaizing ah Bawipa pa nih inn a hlutmi kha a thin hung a siang lo. A ṭapa pastor pa nih pe rih hlah law ti a kham a kham kho lo. A nupi nih pe rih hlah law ti a kham kho lo. An ṭa far in pek lo ti an kham an kham kho ti lo a pek cang. Pek cang. A donghnak ah a nupi nih khoika dah kan um lai tiah a hal. Buddha pa kha Khrihfa lun khoika dah kan um lai tiah a hal. Buddha pa nih zei ti? Umnak a tam tuk ko cu Pathian ta lawng te pe si ko hi ti kha. Zeizong vialte Bawipa ta pe si ko hi zia umnak cun tam tuk ko hi te kha. Bu thial Buddha matan Khrihfa lu, UPC in Baptist lu, Baptist in AG lu timi kha buai lo. Kan nih cu Baptist in AG lu dingah kan nupi kan thah hnik. Chiat kan serh. UPC in AG lu dingah chiat kan i serh. Bu pakhat khin zum hnu cu bu dang kha kan nautat. Bu cu ṭhutdan he pe lo ko cu zeidah cu bu ruangah cun na nunnak cu na pek. Jesuh na tonmi pe biapi cu dawtnak ngan tuk ngeimi. Thaizing cu inn cu pek cang i umnak an nei ti lo. Pastor pa nih ka inn ah rak um lo a ti. Pastor pa inn ah an va um. A pu inn ah a nupi ta. Pastor inn ah an va um i Bible ca kha voi kha hmanh a rel bal lo ca khan Buruba pa kha Bible ca rel kha rel bal lo ca khan Bible ca vun rel cu a lu le taw a cawh dih cang. Tu lio i hrin temple he a lo. Hrin temple kha a hram thawk dong teng rel loin Johan ngan pahnih hme pathum Johan ngan pathum hme 16 Efesa ngan pahnih hme pariat vancung na phan hrim lai nangmah tuah si lo vel ngeihnak thawng si ti bantuk vanram phannak lawng ten rel kha bantuk an zong kha a cawh dih cang. Pastor pa ka hal, oh pastor pa khat ti khan si lo e, a hram thawng dong tiang ka rel le. Oh, a hram thawng dong tiang na rel ti oh. Cucu phungki pawl nih pen rel kho cu ti. Urota pawl nih khan phungki pawl lo nih cian kha a hram thawng dong tiang rel. Kan i mi bi sasawt cu kan rel kho lo ti. Pastor pa nih Khrihfa cu khatin si lo, phungki um lo. Hram thawk dong tiang rel le ti. Cu Khrihfa in Buddha Khrihfa lutmi pa cu a hram thawng dong tiang kha a pu inn ah a um i a rel. Bawipa kha inn ah hal lo. Motor zong hal lo. Bible ca kha hram thawng dong tiang rel. Zo to Jesuh tongmi nih thilri an zuan hnawh hmasa lo. Zuan hnawh hmasa lo. Bawipa lungton an zuan hnawh hmasa. Khrihfa lutmi nih cun Bawipa lungton an zuan hnawh lo. Hrinṭhan pawl khamhnak thawngṭha chimmi pawl nih hin Bawipa lungton an zuan hnawh lo. An duhmi kha an hal hmasa. Anih cu thilri hal lo, inn zong hal lo, lo zong hal lo, Bawipa lungton zuan hnawh. Bible ca kha rel. A rel deuh, a khuaruahhar deuh, a rel deuh, a khuaruahhar hnu ahcun pastor pa kha chim. Pastor pa hi tluk khuaruahhar simi hi na rel ve ko maw ti. Ulo pa nih cun na rel ve ko maw ti pastor pa kha. Oh ka rel le ti. Asia hi zia na chim lo ti. Ka chim ko e ti. Asia zia ka thei ṭung lo ti aw. Na hna kha a pit. Atu cun na hna ong. Rawl nan ul hlan ah na hna pit. Rawl na vun ul in na hna ong. Cu ruang ah tucu kan hnulei ka chimmi kha na hna pit. Tucu na vun theihthiam ati. A rel lengmang a rel lengmang i a pemh tuk cang i zeidah tuah. Bawipa lungton dingah aa thawh. An nu van Bawipa lung an ton. Korea mirum bik ah an i chuah. Korea mirum bik ah an cang. Korea i tu i dot 60 le dot thum an ti tu cu Korea cu dot tampi sak khawh cang i 1992 tiang kha dot 60 le dot thum inn khat lawng Korea ram ah um. Cucu anmah kha Bawipa thluachuah an co tuk cang caah anmah nupa nih an sak. I a nupi nih thla cam lio ah Bawipa nih a chimhmi si. Cu ruangah a vapa kha chimh. Bawipa nih inn dot 60 cung nan sak lai kan ti. Thla ka cam lio ah ti a vapa nih a si ahcun ti a nupi thlacam ning ti khan an sak. Prayer tower an ti. A kut kale hin inn kha a hram ah a ngan i tin a rak kai a rak kai rak kai rak kai dong tiang kale hi a ngan i a rak kai rak kai hiti din an sak i dot 60 le dot thumnak dot 60 le dot thumnak kha anmah nih i lak lo acozah an pek. Cozah an pek cozah nih khan North Korea anu mi bung an kah dingmi radar sezung an hman. Dot 60 le dot hnih tang le vialte an man an neih an mah ta. 94 kan va kal lio kan va kan va zoh i cun kan chimh kha. Jesuh tongmi aa thawknak cu hme tuk ko hmanh selaw a donghnak cu ngan tuk. Biaknak le lutmi kan i thawknak kha ngan tuk nain kan donghnak le ka hme tuk. Rapchia zuan ding le vancung phanh ding le bu nautatnak le bu hmete phanhnak le bu ṭhennak le a donghnak ah innchungkhar pathum te lawng bu a lu i Laitlang khuate dong 12 ah bu 13. Amak tuk ka ti cu. Laitlang na phan bal maw? Na zum maw? Lautu ah khin khua pakhat cu inn thum lawng an um. Khua inn thum lawng an um. Cu inn thum lawng mi khua ka va phan i lampi ah an rak ṭhu ko an pathum tein. Kei nih zeidah nan tuah? Eh, nitlang maw nan to? Ka ti tlangrian kan i thawh. Aw, tlangrian i thawh cu a dang pawl te ti kanmah lawng kan si ti. Ziah, tlangrian thawh i minung pathum te inn thum lawng pei kan si cu ti a si. Khua pakhat tlangrian i thawh i pathum te lawng an ṭhu ko. Tlangrian kan i thawh. Ka ruat i ka lung chungah aw inn thum pen si tak kha pathum pe hauh cu. Kei nih khan nitlang an to ka ruah cu kha. Pathian thei lomi cu mi tlawm si kan duh. Mi kan rem lo. Mi kan rem lo. Bawipa tong lomi cu bu hmete si kan duh mi kan rem lo. Khua hmete si kan duh minung kan rem lo. Mah lawng um kan duh minung kan rem lo. Mi kan hmuhmi paoh hi misual ah kan ruah. Atu cu inn dot 60 dot thumnak an sak i a nupi nih zei tuah World Mission School Bible siang nganpi tuah hoi tuah hoi. A vapa nih le sipuai ngan tuk a tuah hoi. 92 93 ni sawm rawl ka ul lio ahcun khakha an ka chimh i ka khuaruahhar tuk. Zeiruangah ka tonmi le a tonmi aa khat. A tonmi a ton. Kei zong ka hrin ṭhan ka co hnu kum 20 chung kha Bawipa lungton zuan hnawh loin Bawipa thil hal ka zuan hnawh. Ka duhmi paoh ka hal i pakhat ah ka pe lo. Ka lung a dong. Khrihfa si zong ka lung a dong. Mirum ka hmuhmi paoh khi ziah mah khi thluachuah co kei zong ka co ve Bawipa co ka duh ve ka ti. An lungput ka kawl lo. An thilri ka kawl. An ngeihmi thilri ka zuan hnawh i an lungput ka kawl lo. Zeitluk in dah lungput ṭha an ngei timi ka kawl loin dawi loin zei thilri dah an ngei timi ka dawi. Ka vun dawi a rami cu bing zuar le meithal zuar le hmangkhu tuah lawng ra cang. Tangka ngahnak lawng te ra cang. Lungput thlennak ra ti lo. Lungput aa thleng ti lo. Kan zei ti Samaria nu kha na tawnmi Jesuh nih a kan pemhter kan zumh bak ti si ko. Asia Samaria nu a tonmi le Farasi pawl an tonmi le Sadusi pawl an tonmi le phungbia cawnpiaktu an tonmi cu Jesuh cu pakhat lawng si ko lo maw? Jesuh dang maw an ton? Kha kha Johan pali a donghnak cu si. Nan tonmi Jesuh hi ti. Nangmah tete na khan ruangah kan zumh ti. Atu cu Johan palinak kha a donghnak kha vun zoh law hitin a ti. Johan palinak donghnak 42 ah zei an ti? They said to the woman, nunu kha an chim ti tunai kha 39 nak cu si ti 42 nak ah we no longer believe just because of what you have said. Tete na khan ruangah kan rak zumhmi kha ti tu cu ti kan i chap chih zeidah an i chap anmah nih an ton i an zumh chinchin. Samaria nih a ton i an zumh. Atu cu ti kanmah nih kan ton i kan zumh chinchin. Now atu cu ti we have heard for ourselves. Jesuh bak kha an ton i anmah ca kanmah ca bak ah kan theih cang. Jesuh kha kan ta kan theih cang. And we know that this man really is the savior of the world. Vawlei vialte kham khotu pa kan ton hi ni. Vawlei vialte kham khotu pa an ton. Vawlei vialte kham khotu pa kong chim kha si lo an ton. Ton. Kei kha Jesuh ka ton e ka ti tikah Denmark i mino pa nih a ka hal. Siapa, Jesuh ka ton, Jesuh ka ton na ti. Na ton taktak mi man sin na mang ah dah na ton? Tulio Khrihfa cu mu Jesuh ka ton an dia khin a mang ah a ton ko lai. Silole a lung chung te a ton ko lai. Na mang ah ma na ton ka ton ko e. Minung ton na ton minung ton ka ton ko e. Kei zong ton ka duh ve ti. Oh, nan duh nan ton ko lai e. Zeitindah ka ton khawh lai ti. Thei ve hlah. Kei zong zeitindah ka ton khawh lai tiah Jesuh tonnak lampi ka kawl lo pi. Ka ton ko cu te. Asiah zei na tuah lio te na na ton ti. Rawl ka ul lio ah ka ton. Kha pakhatnak tuzan ah rawl ka ul lio ka ton. Korea nu rawl ul lio ah a vapa nih Jesuh ton. Khrihfa kan sinah kum 30 a phan rawl ul kan cohlang lo. Rawl ka ul lio ka ton. A sia cun siapa ka ul duh ve. Oh ul ve ko hen nangman ol si. Nangman na thim lai ke ni hnek chih kho si lo kan hnek chih lai lo. Aho man rawl ul ka hnek chih hna lo. Ka hnek chih bal hna lo. Sia tu cu rawl ul mi an thi thluahmah i vanram ur le thah cang kha an ti lengmang. Rawl ul le thimi paoh khan vanram ur le thah cang kha ti lengmang si. Kei nih aho hmanh rawl ul kan hnek hna lo ee ka ti zong ah ah thah cang kha ti lengmang si. Rawl ul ruangah dam si lo ee, rawl ul ruangah Bawipa ton si lo ee, keimah ka ul lio ka tonmi ka chimmi si ee, tati ka khanmi si ee. Ka ti zong theithiam lo. Ka ul ve lai ee, a ti. I zei ti, siapa, rawl ul cu ka ṭih lo, kuak phiat ka ṭih. Cu ruangah rawl ka ul lai i ka ngam ko nain kuak zuk lo kha ka ngam lo caah rawl ul pa in kuak zuk khawh si ma? Kei nih tong ka ti ve ko. Tong. Chei ko. Hakha holh cu a ṭha tuk cu mu. Chei. Ul pa in. Dutawk chei. A ngah ti ti ziang ngah lai lo. Atu le kan i Khrihfa cu kuak zuk lo ding kan i hnek. Zu din lo ding kan i hnek. Zu nih Thlantlang a hrawh. Thlantlang meeting, pastor meeting ah. Thlantlang pastor meeting ah zu nih Thlantlang mino a hrawh. Zu hi phiat dih ding, phih dih ding. Bawipa Jesuh a tong lomi cu zu na phih zong ah khan nangmah lila zu tama na cang lai. A phittu pa lila zu tama na cang te lai. Zeiruangah Bawipa Jesuh na ton lo hnu khan cun na chung le diriamtertu um lai lo i diriamtertu na kawl na kawl na kawl na kawl lai i a dong na zu ah rak i cang lai. Zu nih diriamter te lai. Zu an na ton te lai. Tong! Thaizing cu rual sepa ka ul cang hi de eu kuak cu hi tong ding zu nikhat nang ul i kuak cu zingka na zuk zan lei tiang thaizing ka pe lai hi siapa te e pe kuak zu pe kho pe ko na zuk kho chung zuk nang ma nawl ni thum dang ah siapa kuak ka fi ning he mak zian a fi tong ko hen ti ka fi tuk cang tong ko ah siapa ka fi tuk cang ni thum nak ah kuak a fi khakha zeilo na fi te ka hal ka vun ti bak ka khin ti a dun ka duh ti lo ti kha keimah nih ka phiat mi si lo kawl holh cun sele phiat de aziat phiat de mingma phiat de an ti an phiat mi kha sele a phiat mi pa nih le ka hawipa sele a zuk mi ka zoh i ka thir ti Laphak dawr ah ka ṭhu sele ka phiatnak zan hnihnak ah ka hawipa kuak a zukmi ka zoh i ka zuk duh tuk i ka phiatnak ah ka thir ka thir i a phei se ban ba phiat ni la le Michael Jackson man si a ka ti maho bu sele phiat tha la elo su ne ne pa tau lai alaka ne pe me alak pe a zuk i a dam sele phiat de aziat phiat de mengma phiat de video phiat de Telephone phiat de, message phiat de, messenger phiat de, YouTube phiat de, media phiat de, phiat timi biafang kha Bawipa tong lomi hna i cu sa aa tho chin i zuam sawsawh si. Kan i zuam bik i kan lung a dong bik ve. Tulio ah Lai miphun, Kawl miphun, nainganzi aa zuam bikmi kha lungdong bikmi, Khrihfabu zong ah aa zuam bikmi, church chairman pa kha lungdong bikmi. Kalaymyo ka va kal i aa pum bal lomi pa kha kan i tong. Aa pum bal lo. Pum ti lo. Zero na ton te ka hal law. A Khrihfabu nih khan kan church chairman pa, church chairman pa kong an chim i kan church chairman pa a pum ti lo e an ti. Zeiruangah ti chachamen kan phiuh cang kan aa pum ti lo. Cucu kan i tong. Kan i tong i biakinn ah na phan maw ti phan hlah. Oh, na hmet te maw na phanh lo ti eh si hlah eh nikum tiang chachamen pek si cu. Oh, nikum tiang chachamen si tukum ah maw na phan oh tukum ka phan zeiruangah ti kan biakinn ah chachamen ka tuan chungah aa zuam bikmi ka si nain an ka huat bik ti. Kha aa zuam bikmi te na huat bik a foi ning hi Trump an huat tukmi kha aa zuam tuk ta su. Vawlei cung aa zuam bikmi. Lahkhah ei lo tiang an nunnak a pek caah a si. Aa zuam bikmi an ka huat bik i cu tum cu an ka phiuh i za seh ka ti ve biak zong ka phan ti lo. A biakinn ka zong ka luak chuak ti. Aa zuam bikmi si zong kha lungdongh a fawi tuk bang hmun. Kan zei ti Samaria nu kha atu cu kanmah nih kan ton i ti Jesuh he bia kan i ruah i ti vawlei cung vialte a khamtu simi kan pemh colh pemh si Jesuh nih a cawnpiak hna lo khakha khuaruahharnak tuah in maw a cawnpiak hna silole biatak maw tete khan Jesuh nih khuaruahharnak pakhat hmanh tuahpiak hna lo Farasi pawl kha a sinak te kha a chim i an khuaruahhar Johan a ngan pali donghnak zoh u law a donghnak 44 ah khin Jesuh nih ti tunai i kan nu chimmi Matthai ngan pariat i ralbawipa he aa lo nain an i lo lo. Kha ralbawipa kha cu a salpa, a kuttang pa dammi si tu hi cu a fapa. Ralbawipa fapa kha Jesuh nih damnak a pek. Kha damnak a pekmi kha ti voihnihnak khuaruahhar a cangmi si ti ti kha mitsur a thlen hnu ah ralbawipa fapa damnak pekmi kha voihnihnak khuaruahhar si ti Samaria khua ah khuaruahhar pakhat hmanh tuah lo tuah lo Samaria khua khuaruahhar Samaria khuaruahharnak pakhat hmanh tuah loin Jesuh an ton i an i thleng bak. Zeiruangah Samaria nu nih tete khan ca. Samaria nu nih tete khan ka hrin ṭhan cang va ka phan cang ti lo. Ka sining vialte a ka chimh dih ti. Kan sining hi Jesuh nih a theih dih. Theih dih. Ka sining vialte a ka chimh dih tiah tete va khan i an zumh. An va kal i bia an i ruah i zan nihnih chung a um hnawh hna i khuaruahhar pakhat hmanh tuah piak hna lo. An i thleng ko. Zei ruangah kan ka vun peh lai mu. Johan a ngan panganak tuchun nih biatlang ka tarmi cu Johan a ngan panga a hme 30nak Jesuh nih zei ti kei cu ti Johan a panga hme 30 kei cu ti by myself keimah tein by myself keimah tein ti I can do nothing zeihmanh ka tuah kho lo kha biahalnak ka tuah lai tuahnak ṭhawnnak ma ngeih lo tuahnak thiamnak ma ngeih lo tuah khawhnak maw a neih lo tuah thiamnak ma neih lo zeirang la tuah kho lo biahalnak kha nawl a ngai caah dah tuah lo Ni nih Khrihfa tampi cu nawl ngai kha kan pemh lo. Jesuh nih zeiti keimah nawl in zeihmanh ka tuah kho lo ti. By myself. Johan ngan panga hme 30 ah. By myself keimah nawl in I can do nothing. Zeihmanh ka tuah kho lo e ti. I judge only as I hear. Ka pa nih a ka fialmi lawng ka tuah. Kha. Fialmi lawng tuah cu nawl ngai maw si, silole rian thiam, rian ti khawh. Ka pa nih a ka fialmi lawnglawng bia ka khiah e. I judge only as I hear. My judgment is just. Ka pa nih fialmi lawnglawng kha ka tuah caah sualnak ngei lo. Nawl ngai cu sualnak ngei lo. Just. Sualnak ngei lo. Kha ka vun pe lai. For I seek not to please myself. Keimah lungton ka tim lo. But to please my Father. Ka pa lungton ka tim. Tuzan ah ka chim duhmi cu na lungton naa tim ahcun Bawipa lung na tong bal lai lo. Keimah lungton kaa tim lo, ka pa lungton kaa tim ti. For I seek Not to please myself. Keimah lungton kaa tim lo. But to please my father who sent me. A ka thlahtu ka pa lungton kaa tim e ti. Ka mah lungton tim lo kha nawl ngai si. Pa lungton tim kha nawl ngai si. Keimah nawl zeihmanh ka tuah kho lo timi kha nawl ngai si. Mizaw an damtermi vialte khi Jesuh min mizaw dammi vialte khi Jesuh nih khan amah lungton dingah si lo pa lungton dingah pa lungton dingah ka chim lengmang i cheukhat nan theithiam lo zei a si sualnak timi hi ti mah lungton timh khi si. Mi tampi cu tule biaknak lei pawl cu Satan rumro an puh. Sualnak timi khi Satan nih a tuah tiah an ruah. Satan ruang puh so mah lungton tim khi sual si. Zei ruangah nangmah lungton naa tim ahcun nawl na ngai bal lai lo. Nawl ngai lo kha sual si. Nan fale zong khi anmah lungton an nu le pa nawl an ngai ti lo. Sangakchia zong khi anmah lungton an luat saya te nawl an ngai ti lo. Mizaw hmanh hi amah lungton ah ti man sibawi nawl an ngai ti lo. Sibawi nawl an ngai ti lo. Sibawi nawl an ngai ti lo. Mah lungtawn tim kha nawl ngai lo a hram bak si kha ka sual si. Nin kan nih cu si lo Satan kha sual contractor. Hrinṭhan pawl nih kan i put Satan kha sualnak contractor. Kan nupi le kan lung an ton lo ahcun Satan nih hman hoi cang khi. Kan fale kan lung an ton lo cun Satan nih hman hoi cang khi. Na lungton na timhmi kha nangmah kha nawl ngai lo na si. Rangoon ah pastor pa pakhat ka sinah ra i thla rak ka campiak law ti elo ti ka vun campiak i pastor pa cu zeidah kan campiak lai ti ka nupi ka mak lai ti. Nupi mak ding ah ma thla kan campiak lai ka ti. Oh ti. Zei ruang ah ti ka nawl a ngai lo ti. Zei na nawl a ngai lomi na nupi mak ding ah ma kan campiak ti. Oh zei ka cam ngam ham maw? Ka cam ngam la lo ti a ngah lo ti. Kan nupi ka nawl ngai lo caah kan Khrihfabu vialte hi hna hnawh. Kei nih kan hal kha. Kan hnulei kum li ah bia na ka chimmi ka chim tuah lai maw ti en. Kan hnulei kum li ah khan na nupi kha Bawipa nih a ka pek na ti kha ta. Aw ka ti ti. Ziah atu cu na mak lai ti. Kan hnulei kum li ah Bawipa nih a ka pek ka timi ka palh a ka pe lo ti. Kei nih ka lehmi cu na nawl ngaimi na kawl chung vialte cu na palh lengmang ko lai. Na nawl ngaimi minung na kawl chung vialte cu na palh lengmang ko lai. A sia zeidah ka tuah lai tiah ka zuan hnawh. Pastor pa nih nangmah nawl ngaimi nupi kawl hlah, Bawipa nawl ngaimi nupi kawl. Ziah Bawipa rian kan ṭuan kho te lo cu teh ti nangmah kha Bawipa nawl na ngai lo caah a si. A si ka theih ko keimah keimah ka si a ti keimah ka ngai lo a ti aw kha na theih ko ka te. Atu cu na Khrihfabu kha pei nangmah nawl ngai ding na tuah cang cu. Na nupi pe nangmah nawl ngai ding na tuah cang cu. Zeizong vialte pe nangmah nawl ngai ding na tuah cang cu cu sual nang ngan bik si. Thluachuah ka pe ti khat pek. Bawipa na nawl ngaitu si ding ah thluachuah ka pek. Atu cu a nupi a dawt ning a mak. A kalnak hi a nupi a hruai. Zei a ti? Keimah nawl in Khrihfabu ka hruai lio ahcun ti ka lam hi a pit dih ti. Atu cu Bawipa nawl in Khrihfabu ah sal ka si ti ka lam a ong dih ti. Kanmah nawl ngai kha Jesuh nih keimah nawl in zeihmanh ka tuah lo ti bak ko. I myself I can do nothing. Keimah nawl in zeihmanh ka tuah kho lo ti. Ka nawl in tuahnak nawl ka ngei lo. I only judge as I hear. Ka pa nih a ka fialmi te lawng ka tuah. My judgment is just. Ka pa nih a ka fialmi ka tuah hnu cu ti a ding tuk. Fialmi tuah cu sualnak um lo. Fialmi nawl ngaih sualnak um lo. Ka chim ṭheumi mu. Joseph hi Pharaoh cung tiang a phanhmi khi zei siang dah kai? Tangzat dah on? Pakhatnak voi dang ah A nu le pa nih maw sianginn an kuat? Tulio Rangoon cu Khrihfa pawl hi an fale siang ṭha kuat an i cuh i ramdang bawmhnak an ngahmi vialte kha an fale siang cakuatnak an hman. Missionary an i ti ramdang bawmhnak an kawl an fale kha siang ṭha kuatnak an hman. Missionary ka si e, sponsor ka ngei e, ramdang nih an kan bawmh e, kan i sponsor kan ramdang nih an bawmh tangka kha an fale siang ṭha kainak an hman. Kei nih ka timi cu siangtha kaimi kha anmah nawl in rian ṭuan te lai i misual pi kan i cang te lai. Mah nawl in rian ṭuanmi hi nawl a ngai lo mi an cang. Joseph a pa nih maw Egypt ram a kuat? Joseph a pa caw le na vialte an zuar i maw Egypt ram ah kal? Egypt ram ah kal ah khan vanlawng karong ah bag he necktie he ma kal? Taklawng na kal. Zeidah aa phorh? Nawl ngai aa phorh. Dang aa phorh kho mi lo. Joseph thiamnak fimnak aa phorh kho mi pakhat lo. Nawl ngai te aa phorh. Zeilawng na nawl ngai aa phorh? Nawl a ngai lo cun an thah lai. Joseph aa thim khawhmi pakhat te lawng ummi cu nawl ngai lo lawng si. Nawl ngai lo an thah lai. Ralbawipa nih a cawk. Ralbawipa nih a cawk cang kan Joseph ralbawipa chung a luhmi kha ralbawipa nih zeiti fial a nuam ngai lai tiah ti a cawk ti si kha. Fial a nuam ngai lai timi cu nawl a ngaimi khi fial nuam cu. Nawl a ngai lomi fial cu a har bak. Ana lon lo ti rong ti kha ni le. Nawl a ngai ngai lai tiah ti a cawk. Joseph i a ngeihmi cu nawl a ngai ngai lai timi te kha ngei nawl a ngai i a bawipa nih Joseph nangmah thawng in na Pathian nih thluachuah ka pek ve ti kha Joseph nawl a ngai ruangah Bawipa Pathian nih a ral bawipa thluachuah pek rih. Nanmah thawng in Malaysia mi thluachuah an co ahcun Korea nu i a vapa Jesuh a ton. Nanmah nawl nan ngai ruangah Malaysia mi Jesuh an ton ahcun kha nawl ngai si. Tutu cu Evangelisia an in thah lai. Malaysia Evangelisia va tuan u. Ke tin chin ya bila phiu an in ti zol lai. Na ke tin chin kha zeihmanh san tlai lo. A caung a lu ma ke u tui sung chin a lu ke. Konglam chim thiam ni minung kha a cawi lo. Ton bak a hau. Ton bak a hau. Pakhat nu he kan i tong i Siapa nangmah thlacam piak ka duh tuk i kan kawlnak ah kum thum ka rau cang e ti aw kum thum na ka kawl ti aw se tak kum thum chung kan kawl kan hmu lo e ti atu bak kan ton e ti elo a tha tuk e na ka ton cu ka lawm tuk zeidah na herh tha na ka cam piak le ti ka duh e elo sile zeidah kan cam piak le cu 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 te a ka chim ka cu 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 biachim a thiam ning mak cauk pakhat a ka chim mah herhmi te hna cauk pakhat tiang chim cu a mak kha kan cam piak lai mu ka ti Jesuh min thluachuah kan pek amen ka ti kha tlung cang ka ti siapa na ka cam piak rih ṭung lo ti Ziah atu ka cammi kha te kan chimmi pakhat hmanh na chim ṭhan lo ti. Nangmah siangngakchia si man na ka timter. Na ka chimmi vialte ma ka copy le ka chim ṭhan lai. A vapa he an i sik lio te na um ko lai i a fanu zu din zong na um ko i a nau in a rawh zong kha na um ko i a thi chuahmi zong kha na hmuh dih ko i a chim ning te ma he te ka bai hat lai. An inn ah cite um lo lio ah vapa na bek zong na hmuh dih ko i tiah ka chim lai. Kan chim vialte na chim than lo ti. Zia nangmah chim min chim than ding ah Bawipa nih a ka fial. A sia siapa a herh bikmi te zong cu na chim ko lo ti. Zia ti chim hau. Thluachuah kan pek zong te. Ka kir ti. Tlung lampi ah khua ka ruat ti. Sia van ton kan herh an timi zeihmanh si lo. Ka chimmi pakhat hmanh ngai lo. Thla kan campiak na ka campiak lo. Thluachuah kan pek. Amah cu thluachuah ngeitu ma si. Ka tlung ti. Chun ah thluachuah ka pek i zan khuamui hlan ah thluachuah co. A hma a dam. A hma a dam. A hma a dam i zan ik kho ti lo. Ka ton ṭhan lai ti si. Fung a ka set. Kan ton ṭhan lai ti na tlangval man ka ruah. Cu i zan tim na kan ton lai ti cu na tlangval man ka ruah. Siapa rak ka ngaithiam ko mu. Ziah na ka ton deuh ti. Ka dam bak ti. Cu thluachuah pe kan pek cang cu ti. Kha lio kha ka zum lo. Kanmah duhmi tuah ding ah minung an kawlmi kha nawl ngai lo si. Nangmah duhmi tuah ding Jesuh na kawlmi zong kha nawl ngai lo si. Jesuh nih an pekmi cohlan kha nawl ngai si. Nangmah duhmi tuahter dingah, nangmah duhmi fial dingah, nangmah duhmi phuan dingah, na phuan vialte Jesuh nih tuahpiak dingah na zuanhnawhmi kha nawl ngai lo si. Jesuh nih ka lungtlin ding zeihmanh ka tuah lo ti. I by myself I can do nothing. Keimah duhtlinnak zeihmanh ka tuah lo. Ka nawl zong ka ngai lo ti. Thlacam kan pek kha dam ko. Atu cu zeiti sayapa a aw cu mak zeidah nawl ngai hi chunglei vialte pe damter dih ko hi ti aw keimah cu ka dam cu te cu lawng pe tati cu ka khan cu midang zong i thei ve hna seh an dam ve lai nain ti nain na caw in cu chim hau lo mah dam kha biapi tati na khan tik an dam te lai kan nih cu kanmah kan dam cang kan Laimi vialte thei seh kan ti colh cu mu mah vun dam cang Laimi vialte thei seh vawlei mi vialte tim lo midang tim lo Laimi thengmang miphun lei ah kan i merpi colh kan dawtmi lei ah kan merh colh lengmang nawl ngai lei ah kan merh kho lo Bawipa sin zeiti kha kei cu keimah tu zeihmanh ka tuah lo ka pa nawl ka ngai kha biakam hlun ah hin Ezekiel 36 Ezekiel 36 a hme pakhat in 38 tiang Ezekiel 37 a hme pakhat in 28 tiang ka rak rel tuah u law Ezekiel hi Jesuh a tong lo biakam hlun sa Bawipa Pathian ton Bawipa Pathian ton Ezekiel a ngan 36 a hme pakhat in 38 tiang Ezekiel 37 a hme pakhat in 28 tiang kha rak rel tuah u law Ezekiel hi Jesuh a tong lo Jesuh tong lo Bawipa Pathian ton kha biakam hlun ah Bawipa Pathian tongmi le biakam thar ah Jesuh tongmi biakam hlun ah Ezekiel nih hin Jesuh tong lo Bawipa Pathian ton a ton i Bawipa Pathian Ezekiel zei ti na cal kha diamond bantuk nan serpiak ti Pathian nih Ezekiel a cal kha diamond bantuk serpiak ti minung kan cal diamond bantuk serpiak a ti hnawh chan le si zeitin a ni tin zong a fak lai lo ti duhnak na kong chian chim zong ah mihrut pa nin ti zong ah a hrut a nin ti zong ah na kong chia zeitluk an chim na cal kha zeitluk an in ti zong a fak lai lo lungvar bantuk an tuah piak ti kha cu na bapan zei ti Ezekiel ka bia ei canhnah a pek i a ei a khai a khai a khai a dolh i Bawipa bia kha a ei na ei a rel in rel lo rel lo Ezekiel cu Bawipa bia hi a rel in a rel lo Bible ca rel in a rel lo oh sama Jerusalem ah ralbawipa a ra i a fate kha a fapa kha a zawmi kha Jesuh sinah chim te a rel lo Bawipa nih ei law te ei Bawipa bia kha a rel in rel loin chim loin ei in a ei. Ei la dolh law te a dolh i a dolh dih cangka in nih a chunglei Bawipa bia in khat. Bawipa bia hi a rel in rel ah maw i fian si? A chimtu nih a chimmi theih ah maw i fian si? A ei in ei ah maw i fian si timi ka thei lo. Anih cu Bawipa he an i tong i Bawipa nih cawnpiak loin ei in a eiter. Ei a ti ei nawl a ngai. Kei cu sin law Bawipa nih Bible ca ei rak ti ah Bawipa ka rel ka ei lai lo a rel in ka rel lai ka ti lai. Nihin ni Khrihfa pawl cu Bible ca rel an ti. According to the Bible an ti Bible ca kha an rel i nawl an ngai lo. Bawipa nawl an ngai lo. Ezekiel cu Bawipa nawl a ngai i a cal kha diamond ah serpiak. Bawipa bia kha ei tar i ei bak a dolh bak chungah khat kha atu Ezekiel 36 Bawipa nih a chimh Ezekiel kha Ezekiel Israel mi hna kha ti tiin kan theh hna lai I will sprinkle you with the water Ezekiel 36 a hme 24 25 26 nak ah Tin kan theh hna lai. Cu hnu ah nan ruahnak ka thlen lai, nan lungput ka thlen lai. A ti hnu ahcun ka thlarau kan toih hna lai ti. Ezekiel nih a chim. 37 a vun phan i Bawipa nih zeiti Ezekiel kha Israel mi vialte kha an thi dih, an thi dih hnu ah an taksa vialte tlong dih, an ruh vialte tlong dih, ruhcar an i cang. Ruhcar bak an i cang. Ruhcar 37 cu dry bone ti si ruhcar. Ruhcar. Cu ruhcar cu Bawipa nih Ezekiel kha a hmuhter. Kha. Ezekiel nih lansiau pan a hmuhmi si lo. Kan cu lansiau pan i ruhcar pawl khi si lo lansiau Bawipa nih hmuhter. Kha. Bible ca nih hmuhtermi si lo Bawipa nih hmuhtermi bak. Bawipa Pathian bia nih ruah. Bible ca rel in ruhcar a hmu lo. Bawipa he bia nih ruah. Bawipa nih zeiti Pathian nih Ezekiel kha ruhcar pawl khi na hmu maw ti ka hmu. Bawipa nih bia a hal. Khi ruhcar pawl khi an nung kho lai maw tiah a hal. Kha nang le kei tu kan thi rih lo. Ruhcar kan si rih lo. A zaw menmen te kan si rih. Zaw hmanh ah kal a rawkmi tete. Tulun Laimi cu kal a fah ah khin kal kaa thleng lai an ti man cu tangka nih bochan. Phone ka siapa ka kal a rawk i kal thlen ding ah Delhi ah ka kal lai a timi le kal thlen ding ah Singapore ah kal a timi Laimi kan tam tuk. Bawipa ton ding ah ti loin kal thlen ding ah kei nih ka lehmi hna cu Bawipa ton ding ah na kal lai lo Bawipa ton ding ah kal lai lo kal kal na thlen dingmi khi zeidah kal a thar de a thar si lo mi a thimi hna kal mi thimi kal cu a thar si maw sehzung ah chuak mi si zu a dingmi a thimi kal cucu ma kal thar na ti kal hlun na ti lai Lu te bi lo letcian kal kal a tangmi na ti lai. Kan nih nihin cu si lo kal thar ka thlen lai. Biafang hrimhrim kha a let talam ngam hman. Bawipa ton ding ah kal lai ti lon kal thlen ding kal lai an ti. An kal ne thleng an thi. Ezekiel ruhcar a nung kho lai maw? Ezekiel nih Bawipa lehmi rak rel te u. Khuaruahhar si. A nung kho le minung kho lo timi teipan pinya ya suin do a yuri a tesin do masi te bu biology ya suin do a te machine te ba bida ya suin do ati lo pathui ya suin do ati lo kan i tulio cu Khrihfa pawl cu teipan pinya ya e biblical ya e according to the Bible le theologically e kan ti a za soi na ti cem ani kala nung kho lai maw ti Bible siang ka cawn mi ti lo Bawipa nangmah lo lawng nih na theih ti kha nangmah lawng na theih ti you only know it nang le kei hin na piatana khi Bawipa na theih Na rawhnak vialte Bawipa na theih dih. Kan sifahnak a theih dih. Kan retheihnak a theih dih. Ruhcar a nung lai minung lo Bawipa na theih. Ezekiel nih Bawipa nangmah lawng na theih. Kha Bawipa nih zeidah ti ṭhan Ezekiel kha. A si ahcun nangmah lawng nan theih na ka ti sian ka theih ko. A theih ko. Kha. Nangmah nih nawl pe. Kha. Ruhcar pawl nun ṭhan dingah nawl pek nang nawl a pek. Authority a pek. Nangmah nih nawl pe rucar pawl kha. Ah Bawipa keimah te hna nawl pek nak ti nangmah nih pe ko. Ku lo bet lo le ba cano ma lo khai ma ne a ti lo. Nangmah nih nawl pe maw rucar hna tho u tiah nawl pe lo ti. Kha nawl a ngaimi le ngai lomi Tho te nawl pe law ti Ezekiel nih e a ti maw rucar hna tho nawl a pek Bawipa nih a fial ning tein an tho ko. Ezekiel nih nawl a pek caah maw an thaw nawl a ngai caah Tuzan nan va phun tikah inn na va ruat te mu chan tling dah khan Ezekiel nih nawl a pek caah maw an thaw nawl a ngai caah Bawipa nih fial lomi va thawhter law tho lai lo na ningzak te lai. Bawipa nih tho tiah ti lo ti lomi pi kha sizung na va kal lai mithi kha tho na tiah tho ti lai lo i Thla na cam lengmang lai tho ti lai na ningzak ti lai. Bawipa nawl ngai lo in tho kho si lo. A fial caah a si. Tho tiah ti law ti. A fial ning te Ezekiel nih maw rucar hna tho u a ti. Bawipa fial ning te an tho. Rucar an tho. An tho i ti kale ru le kale ru kha an i kawl i an i peh kha. Minung pakhat ruh kha hmun khat am lo aa ṭhen ṭhek dih an ruh kha. Minung pakhat ruh hmanh khi aa ṭhen ṭhek dih. An i kawl i an i peh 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 an dir. Bawipa nih zei ti thaw pe hna lo ti hoi. A fial hoi. Ezekiel nih thaw pek hna thaw an ngah dih. Fialmi nawl a ngaih caah maw an thawh? Ezekiel prophet a si caah a zumhnak a ngan tuk caah maw an thawh? Ka chim ṭhan lai mu. Tulio i zumhnak lei thawngṭha chimmi pawl kan vaivuannak a hrampi. Nawl ngai in kal dingmi kha zumhnak an hman i an au i an khuang i a ra lo. ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဘာမဆိုရတယ် an ti an ngah lo. Ngah lo. Zumhnak zong ka ngah ti an ti an ngah lo. Salo. Salo. Nawl pekmi nawl ngai in nawl a pekmi kha a zumh caah nawl a ngai. Zumhnak cu nawl ngaimi pa kha a zumh caah nawl a ngaimi sin zumhnak cu nawl ngai lo. Kannih kha zumhnak te lawng kan i lak duh i nawl ngai kan i lak duh lo. Nawl a pek i an nung. Asiah Ezekiel cu ruhcar vialte tho u tiah an tho. Nan thaw tho tiah thawh si ahcun vawlei cung vialte va kal sal a tuah lo. Eh dini lo Ezekiel nih lute ṭha puai. India နိုင်ငံမှာကျင်းပမယ်။ Malaysia နိုင်ငံ Kuala Lumpur မြို့ Times Square မှာ Ezekiel ရဲ့လူတွေထပ်ပွဲလုံးမယ်တဲ့နေရာတကာအကလင်းစရာမိထီထောက်တလုံးမလို့ရထောက်တလုံးမလို့နလင် zumtu pawl cu puai tuah an kan tuah zumhnak kha nawl ngai kan kal lo. Ni ah vawlei cungpi hi zeiruang dah Jesuh min kan kalpi khawh lo ti si ahcun nawl ngai in kal loin Khrihfa zumhnak puai kan tuah. ယုံကြည်ခြင်းကိုပြစားတဲ့ပွဲ kan tuah. Nawl ngai in nunnak pek kan i thawh lo. Atu zan ah kan um hi hmu bik ah tangmi na va si hmanh ah kan nawl na ngai cang kan hmai na zuang colh lai. Hmasa bik hmanung an si lai a ti. Hmanung bik hmasa si lai tikah vancung pennak an tep tikah a ti. Caught pemh tikah. Tuzan ah zu ri bikmi zong kha hmai bik in a phan te lai. Zeiruang ah nawl ngaimi kha aho min an hrawh kho lo. An tho ee kha. Jesuh Khrih keimah nawl zeihmanh ka tuah lo, ka pa nawl ka ngai te Matthai ngan Johan ngan panga chim lio ah hin Ezekiel kha va um seh law a sualnak kawl lai maw? Atu cu Farasi pawl nih sualnak an kawl, Sadusi pawl nih sualnak an kawl, Baibal cathiam pawl, Cianta poko phungchim thiam pawl nih a sualnak an kawl. Ezekiel kha va um seh kawl lai maw? Kawl nemmam lai lo. Zeiruangah a tongmi nih sualnak kawl um lo. A kong a theimi nih sualnak an kawl. An theihmi kong le amah kha aa kaih mang kaih lo tiah an check. Farasi pawl cu ti Bawipa ton loin phungbia an cawnpiak. Sadusi pawl cu Bawipa ton loin phungbia an cawnpiak. Kum 400 Prophet pawl i konglam kum 400 chung kha an cawnpiak. Nawlbia cawnpiaktu an i cang. Phungbia cawnpiaktu teachers of the law tiah timi cu Lai holh in phungbia cawnpiaktu ti law cawnpiaktu an si. Jesuh an ton tikah an zum ti lo. Zum ti lo. Ezekiel cu Bawipa a ton bak. Bawipa nih na cal kha diamond kan serpiak ti. A bia kha ei law ti ei ter. Na ei cang kan kal ka bia na khat lai ti ei a dol i a khat ko. A rel lo. Rel lo. Atu cu ruhcar a thawhter. Ruhcar an thawh hnu ah nunnak a pek an nung. An nun hnu zei ti? Ezekiel 37 a hme 15 28 an rel si ahcun kha a thomi vialte kha ti siangpahrang pakhat uknak tangah nawl an ngai dih lai ti. One nation under one king. Kha mithi a thawhmi vialte kha ti siangpahrang pakhat uknak ah nawl an ngai dih lai ti. Ni ni ah Jesuh vancung pennak zong cu Jesuh pakhat siangpahrang uknak tangah nawl an ngai dih lai. Zumhnak kha crusade tuah in piasa a kan fial lo, a kan fial lo. Crusade tuah in zumhnak a piah lengmang mi kha piasa kan fial lo. Nawl ngai kha tete a kan khanter. Tete a kan khanter. Cu lawngah pei a ka chimmi cu cauk pakhat a ka chimh nain Jesuh min nawl thluachuah kan pek ka ti. A chimmi vialte ngah ko lai cu. Chim ṭhan hau lo cu. Hau lo. Tuzan ah donghnak ka vun chim lai. Ezekiel 37 ah zei ti? Ruhcal vialte an tho dih lai, an nung lai ti. One nation under one king. Siangpahrang pakhat nawl an ngai dih lai. Cu tikah cun ti vawlei mi vialte nih Pathian keimah nih ka tuah timi kha an theih te lai ti. They will know that I have done it. Ezekiel ah vawlei mi vialte nih keimah nih ka tuah timi kha an theih te lai ti. Ezekiel chungah hin Bawipa Pathian nih Ezekiel sinah bia chimmi ah khin they will know that I have done it, I am the Lord timi kha voi 61 a chim. Voi 61. 61 times a chim. Ezekiel bak nih Bawipa nih a tuah timi kha vawlei mi vialte nih an theih te lai timi kha voi 61 chim. Atu Jesuh vawlei cung um lio ah Farasi le Sadusi le phungbia cawnpiaktu nih voi khat hmanh chim lo. Chim lo. Jesuh nih a tuah lai ti an ti lo. Chim lo. An doh. Konglam theih nih nun a thleng lo. Bawipa ton nih nun a thlen. Tuzan ah Lai online a ngaimi zong an tampi lai i live a ngaimi zong an tampi lai atu ka a rami zong an tampi lai. Khrihfa ka si vancung phan ding ka si timi konglam pawl in rak kalmi nih khan a feknak hmun ah an hruai kho lai lo. Batayi cu an hruai kho lai mi thleidannak tampi an phan lai. Jesuh na ton ahcun mi thleidannak vialte na tei cang. Miphun thleidannak na tei lai, bu thleidannak na tei lai, sifak thleidannak na tei lai, na min nih khua na hmuhmi vialte hi sermi thil Bawipa ta ti na hmuh sin na sermi thil vialte a dawh dih lai. Joseph kha Bawipa nih Egypt ral Bawipa nih nangmah thawngin Pathian nih thluachuah a ka pek kha. Ezekiel ah Bawipa nih hi vialte an hmuh tikah keimah nih ka tuah timi vawlei mi nih an theih lai. Tuken kan zong tu hi kan kan vak ko lai tu thaizing kip tu kan kir lai America kan i thawh lai. Ramdang kan kal tin te hi Kawlram kir lengmang hau cu Kawlram mi kan si caah American Europe kan kal kho lo American kan kal kho lo. Ram kan kalnak kip khi Kawlram ah va kir lengmang i visa va sok lengmang hau Kawlmi kan si caah. American va kal kan rak kir visa kan sok than Europe kan va kal kan rak kir visa kan sok than Australia kan va kal kan rak kir cucu nawl ngai bak a hau ka kir lengmang hau ve nawl ngai bak a hau nawl a ngaimi cu di visa pit lo pit lo cozah nawl na ngai hmanh ah na visa pit lai lo. Kawlram a cozah, American cozah, Europe cozah nawl te na va ngai hmanh ah na visa a pit lo. Van le vawlei zeizong vialte a ngeitu a uktu Jesuh Khrih siangpahrang nawl na ngai ahcun zeihmanh pit ti lai lo. Bawipa thluachuah kan piak ko seh.